13 май Башкортостан дәүләт концерт залында Гаилә усагы республика гаилә мәдәнияте һәм юлалары фестивале уда. Бары турында интекләп студиябыз кунактары, режиссер ярдәмчесе Рита Солтан кызы Ядыкбаева һәм мөхәррир Зөбәршат Муртазина менән әңгәмәләшәбез. Хәерле иртә. Хәерле иртә, һаумыһығыҙ. Рәсәйҙә быйыл ғаилә йылы тип иғлан ителде, шулай ҡанлы матур саралар үткәрелеп тора һәм шулай уҡ һеҙҙең Гаилә усағы республика гаилә мәҙәниәте һәм юлалары тигән фестиваль узасаҡ бит инде. Тулыраҡ һөйләп ебәрегеҙ әле. Ниндәйерәк фестиваль, нисәнсе тапҡыр уза? Бұл ғаилә бит инде илдең нигеҙе булып тора. Илде, ватаныбыҙҙы һаҡлайыҡ тиһәк, иң беренсе ғаиләләрҙең ныҡлығын булдырырға кәрәк. Шуның өсөн быйыл дәүләт тарафынан быйылғы йыл ғаилә йылы тип иғлан ителде бит инде. Шуға беҙҙең Башҡортостан концерт залы иң беренселәрҙән булып республикала фестиваль иғлан итте. Был фестиваль әле беҙҙең республикала бында фестиваль булғаны юҡ. Был ғаилә йылына арналған. Аның үҙенсәлекләре шунда бөтә ғаиләне бит инде бер ҡалыпҡа һалып әйтеп булмай бит инде. Беҙҙә бик күп бер нисә номинациялар бар. Һәр бер ҡатнашҡан ғаилә шул номинацияларға тура килтереп үҙләренең үҙенсәлектәрен, һәләттәрен күрһәтергә тейеш. Шул үҙенсәлектәр инде. Ә ниндәйерәк номинациялар? Номинациялар, алар бына беҙҙең юлалар буйынса бит инде, инструменталь, башҡортмы, или татармы, төрлө. Беҙҙә был фестивальдә тик башҡорт татарларына ҡатнашмай, ә республикаға ҡатнашҡан, йәшәгән бөтә милләт вәкилдәре лә ҡатнаша, ғаиләләр. Сыуаштар бар, бына Мишәрҙәр, Балташтан бар бит инде, сыуаш ғаиләләре бар, урыҫ, татар, башҡорт һәм шул үҙҙәренең йолаларын күрһәтәләр, йолалар эсенән бит инде. Кейемдәрен, башҡорт халыҡмы, или татар халыҡ, мишәр халыҡ кейем. Бик күп номинациялар. Уларҙы әйтеп китһәң инде бер 10-дан ашу номинация. Уны барып күрер генә зарур. Әйе, уның өсөндә килеп ҡараһағыҙ бик матур сара буласаҡ. Сөнки был сара беҙҙең инеү бушлай. Төрлө яҡтан әле заявкалар ҡабул итеү рәүешенән беҙҙә бик күп заявкалар килде. Әле мына бөгөнгө көнгә тиклем, сәғәт 12 сәғәткә тиклем заявкаларҙы ҡабул итәбеҙ әле. Өлгөрөп ҡалаһығыҙ әле һәм дә кемдәрҙе саҡыраһығыҙ был конкурста ҡатнашырға? Был конкурста ҡатнашырға иң беренсе шундай талаптар булды беҙҙең. Райондарҙа, ҡалаларҙа иң күренекле, иң алғы ғаиләләр беҙҙә ҡатнашалар. Алар үҙҙәренең райондарында беҙ иң беренсе заявка биргәс тә райондарға сыҡтыҡ бит инде. Һәм олар әйттеләр, иң аҡыллы беҙҙең талап шундай, тәртипле ғаиләләрҙе, күп балалы ғаиләләрҙе лә бар бит инде. Өлгөлө ғаиләләрҙе. Өлгөлө ғаиләләрҙе. Мына Балташтан 13 балалы ғаилә ҡатнаша. Мына шундай үрнәк өлгөлө ғаиләләр саҡырабыҙ. Башҡаларға үрнәк булһын тип. Үрнәк булһын, әлбиттә. Беҙҙең маҡсат шулай, үрнәк булһын. Һәм Зөбәржәт әйтеп үтеп киттегеҙ бит инде, әле бөгөн ғаризалар ҡабул ителә һәм ниндәй адресҡа ҡайҙа ебәрергә? Адресыбыҙ gkz95@mail.ru почтаһына заявкаларҙы ҡабул итәбеҙ. Һәм беҙҙең конкурс буйынса положение беҙҙең ВКонтакте селтәрендә. Шулай адресты хөрмәтле һеҙ экранда күрәһегеҙ, яҙып алығыҙ, ҡатнашығыҙ һәм әйтеп үттек бит инде тәртипле ғаиләләр, өлгөлө ғаиләләр, күп балалы ғаиләләр. Ә ниндәйҙер йәш сикләүе бармы? Юҡ, йәш сикләүе Йәш юҡ. сикләүһеҙ, Ғәҙәттә ошо матур өлгөлө ғаиләләр, аҡыллы ғаиләләр тыйнағыраҡ була. Моғайын да әлеге ваҡытта ғаризалар ҡабул иткәндә лә үҙҙәре түгел, уларҙың күршеләре ошо ғаиләне ебәрәйгә тиеүселәр булдымы? Әллә улар үҙҙәре теләк белдереп заявка ебәрҙеме? Үҙҙәре теләк белдереп заявкалар ебәрҙеләр. Әле менә заявкалар күп килә айҡанлы, беҙ шылтыратыуҙар алып барабыҙ. Улар менән аралашабыҙ, шул тиклем матур итеп әҙерләнеп, улар янып торалар ошо конкурсҡа килергә, үҙҙәренең һәләттәрен, ғаиләләрен, балаларын күрһәтергә, ошо ҙур сәхнәгә сығыу Башҡортостан дәүләт концерт залында улар өсөн ҙур
Мәртәбә булып тора. Шуның өчен без уларны бик матур итеп каршы алырга әзерләнеп торабыз һәм барыһын да көтеп калабыз. Һәм шулай ук үзләре генә теләк белдерү генә түгел, без шылтыраткан сакта анда мәдәният бүлегенә бит шылтыраттык, хакимияткә улар да тәкъдим кертделәр. Менә бездә шундай матур гаиләләр бар, шундай менә юлаларны күрһәтәләр, үзләре тәкъдим иттеләр. Хакимияттан шул мәдәният Үзләренең гаиләләре районда өчен янып торалар. Алар беләләр инде. Әлегә килгән гаризалар буенча күбенсә кайһы районнардан, кайһы яктардан? Төрле яктардан бар. Бернисә райондан, менә Мишкә районынан бернисә заявкалар, Аургады районынан бернисә заявкалар. Иглиндан бик күп заявкалар һәм Көйргәзе районынан бик күп райондар әйтеп үткәндәй, һәм катнашу сараһында гаилә генә түгел, алар үзләре менән ниндидер ансамбльдә сакырырга мөмкиндәр, чөнки унда төрле Рита Султановна әйтеп үткәндәй матур концерт номерын яһарга мөмкин бит инде. Шуның өчен һәрбер гаилә үзе менән ниндидер ансамбльдә сакырып номерларын тагы ла яхшыртырга мөмкинлек бар. Без хәзер бул фестивальдә тәкъдим итер алдыннан безнең хужабыз бит инде Башкортстанның халык артисты Вилдан Халидаров Шаруллин шундай максат куйды. Бында гран-при беренче, икенче, өченче урындар юк. Килгән гаиләләр һәрберсе, менә һәрберсенең номинациялар менә була бит инде. Һәрберсе бушлай кайтырга тиеш түгел, бүләктәр менән кайтырга тиешләр. Һәм үзләрен әлбәттә асасактар, һәм һәрбер менә коллектив килә дип әйтте бит инде Зөбәршат Халым. Коллективларга ла бүләктәр әзерләнгән, гаиләләргә лә, балаларына ла улар күңелле кайтып китһеннәр. Аслап та зур күләмле фестиваль, чөнки фестивальдә гадәттә бөтәле еңүсе була. Һәм аслап та бул батырсызлык иткән гаиләләр сәхнәгә сыгып үз һәләтләрен асырга тиеш дигән максатка ирешергә язган. Һәм дә инде уларны кемдер баһалай? Анда безнең югары дәрәҗәле жюри әгъзалары, җитәкчелек итә безнең директор Вилдан Халидар Яруллин. Уның җитәкчелегендә. Һәм һәрберенең исем фамилияһын әйтеп тормайым. Вилдан Халидаровның җитәкчелегендәге жюри. Мөгаен дә ошо кешеләрне, ошо гаиләләрне каршы алып, уларга һәрберенә бүләктән әзерләгәс, үзегезнең партнерларыгыз да, ярдәмчыларыгыз да бардыр. Кемдер улар? Без шуны әйтер идек, буны бөтә булган көстө безнең Башкортстан дәүләт концерт залы үзенең өстенә алды. Аллага шөкер, шул үзебез таптык инде, инде безнең директорыбыз тапты. Қолдан килгәс барында эшләде, қолдан килгәнсе барында инде. Жюри әгъзалары күрергез унысында һездән киләләр. Югары баһалы нимә инде. Мәтәб әйтәләр әле бөтәһенең дә республика билдәле жюри әгъзалары. Сер булып калган әлегә. Дәрә. Шулай ук әзерләнү тураһында әйтеп үтеп киткәндә, тимәк һез конкурсанттарды 13 майда каршы алыгыз, алар үзләре репетиция үткәрәләрме? Иртәнге 9-да башлана безнең регистрация. Барлык катнашучылар килә, без аларны регистрация үткәндән һоң кабул итәбез. Һәм бер максат бар инде, унда 15 гаилә генә үтәсәк. Демәк, финалга 15 кенә гаилә үтә. Әлеге һеҙгә ошо яуаплы эште башкарырга туры киләсәк, чөнки 15 гаиләне һайлап, финалга үткәреп, ошо Башкортстан дәүләт концерт залында сәхнәһенә сыгарга кәрәк. Һәм нисә гаризаларынан һайларга уйлайһығыҙ гаиләләрҙе? Без хәзер мына бик күп гаиләләр бит инде заявка бирделәр. Безнең буның менән хәзер эш бара, чөнки аларның видео, аудио, ниндәй икән характеристикаларын карайбыз да 15 гаиләне һайлап алабыз. 13-нә тиклем инде. Менә ул бүген заявкаларның һуңгы көне бит инде. Иртәгә көне буе кызлар шуның менән утырасаклар, эшләйсәктәр. Һәм әлбәттә репетиция буламы дип, уже безнең 11-дә башлана бит инде. Уже без күрәбез. Барында режиссерлар безнең бөтәһеле юга нимә шундай белемле матур режиссерлар уже барыһы язылган, барыһы эшләнгән. Кил күрһәт сык шундай максат инде. Һәм тагы тамашачылар өчен әйтеп китәм килә. Был безнең сара бушлай бит инде, барыһын да көтеп калабыз, чөнки конкурсанттардан башка бездә тагы ла матур концерт программа яһаясакбыз.
Барыла сағау, матур фестивальға әдірленәбіз деп құрмадықтар яны білдесе түсірем. Һәм бүгін сағат кеске 6-ға теклем һәдің вақытығыз бар. Ғайла Усағыр Республика ғайла мәдәниеті һәм еллары фестивалына һәдді қатнаша алағығыз һәм ГКЗ 95 сырмалған amail.ru почтаһына өҙегеҙҙең ғаризаларығызды ебәрегеҙ һәм барығыҙға уңыштар тілеу. Зур рәхмәт һеҙгә бүгін килгәнегеҙ өсөн, юғары мақсаттарығыҙға ирешеп, матур сараны үткәреп, үтті әлі деп әйтергә ятын. Зур рәхмәт, уңышлы көн. Рәхмәт һеҙгә лә барығыҙға.